Kama arsalna fikum rasulam minkum. Kaya oleh ngutus ingsun. Jadi ngendikane Allah fala takhshawkum wakhshawni wa yutimma ni'mati 'alaikum wa la'allakum tahtadun. Perpindahan Ka'bah ndadekno polemik. Kowe aja wedi wong Yahudi Nasrani tapi wedi ning aku wa yutimma ni'mati 'alaikum. Lan supaya aku nyempurnakno ingsun nikmate ingsun 'alaikum. Lah termasuk nyempurnakno nikmat kama arsalna. Kaya oleh ngutus ingsun muta'alliqun kama arsalna ku ta'alluq bi utimma lan lafat utimma. Termasuk nyempurnakno nikmat yaiku kautuse rasul fikum ing dalem sira kabeh. Ingsun ngutus rasulan ing rasul mingkum kang saking sira kabeh yaiku bangsa Arab. Muhammad rupane Muhammad. Yastu ingkang maca sapa rasul alaikum ing atas sira kabeh ayatin ing pira-pira ayat ingsun. Wa yuzakkikum lan bersihna sapa rasul kum ing sira kabeh. Wa yu'allimukum lan mulang sapa rasul kum ing sira kabeh alkitab ing kitab al hikmah lan Rasul diutus itu kanggo maca ayat bersihno mulang kitab wal hikmah. Wa yu'allimukum lan mulang sapa rasul ing sira kabeh malam takun ma ing perkara lam takun kang ora ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh. Fatkuruni mongko ilinga sira kabeh ni ingsun bisolati lan salat wa tasbih wa azkurukum mongko eling ingsun kum sira kabeh. Ila den ucapno apa ngene makna te maknane kauluhu fatkuruni ngene ujazikum kowe nek eling aku ujazikum mongko males ingsun kum sira kabeh. Wa fil hadis andam hadis anillahi sami Allah taala hadis qudsi man takaroni fi nafsi uti sapa wong eling sapa man ingsun fi nafsi ing dalam atine man dakar tuhu fi nafsi mongko eling ingsun ku iman fi nafsi ing dalam gate ingsun. Wa man takaroni fi malain sapa wong eling sapa man ingsun fi malain ing dalam depan umum ngarepe wong akeh malak ku anggere malak-malak ngarepe wong akeh zakat tu mongko eling ingsun ku ing man fi malain ing dalam kelompok khairin ingkang luwih bagus min malaihi timbang kelompok wong. Dina eling aku ning ati tak eling ning atiku dhewe ketika Allah tak eling ning depan umum tak sebut di depan umum. Waskuru lan syukur sira kabeh limare ingsun wala takfurun aja ngafiri sira kabeh ning ingsun. Ngafiri Allah termasuk bil maksiat lan maksiat. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong iman istainu gawe tulung sira kabeh ala akhirah ing atase urusan akhirat. Bisa lan sabar salat lan salat. Dina njaluk pertolongane Allah urusan akhirat bisa lan sabar salat lan salat. Inna wa sa'tamni Allah ma'asobirin serta ada sing sabar-sabar kabeh. Coba wong saiki urusan dunya sing dipertaruh urusan akhirat. Dadi njaluk njuk dhuwit nglakoni salat. Dadi barang dunia dipertaruh sampai akhirat tapi orang walian golek duit demi sholat apa artinya dunia diganggu akhirat saya diwalik apa golek duit nganggo apa sholat orang Imam Suyuti komentaris sederhana ya ayyuhalladzina amanu ista'inu jaluk tulung sira kabeh alal akhirah ing atase urusan akhirat bisa beriklan sabar sholat. Jadi pokoknya kita sebisa mungkin Mas Bro nganggo dawuh Sabtu Qadir. Jadi cara Sabtu Qadir menyangkut nikmat itu duwe kaidah umum la takhtar jalban nikmat wala tafal balwa. Mungkin nak sampean bisa manakiban ro. La takhtar jalban nikmat wala tafal balwa. Fa innan nikmat wasilatun ilaika bil ismah. Istalabtaha amlah. Kula apa istalabtaha amlah. Wal balwa halatun bika wa ingkarihtaha. Jadi la takhtar jalban nikmat. Kowe ora usah kepengin untuk nikmat. La takhtar jalban nikmat. Kowe ora usah kepengin untuk nikmat. Wala tafal balwa kowe ora usah kepengin tolak bala. Iki tengene malaikat wonten. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah. Mergo nikmat iku mesti teko ning kowe atas nama bagian. Istalabta amra cek mbok tarik cek ora. Artinya kita berkeinginan mendapatkan atau ndak ini sudah istalabta amra. Wal balwa halatun bika jenenge bala. Iku wis tingkae kita artinya khase manusia untuk bala. Wa ingkari ta. Fasallim lillah fil kulli yaf'alu ma yasha. Olane kabeh seranane Allah yaf'alu ma yasha. Memang ini tidak menghalangi kita berdoa karo mantoe, tapi mun kula bolak-balik. Doa kita setelah terpelajar kok malah ndadekno sirik. Kenapa gitu? Jadi kita itu cek elek itu di manusia. Zaman Mustafa rong iso ngaji, rong iso ndonga, yo wis tau kelar mangan. Yo tau kesampaian hajat. Tapi sakwise iso ndonga, sawangane setiap kita untuk nikmat krana donga kita. Kapan gitu tambah terpelajar tambah bodoh. Zaman kita orang iso ngaji cek bodoh cek cilik, mulai dolanan menteng manuk sampai mancing iwak yo tau untuk tenang. Krana nikmate Allah.
Ya bareng iso donga lho, mandi to donga harut marut untuk iwak. Jadi kita ini seringkali dibodohkan dengan ilmu kita. Mulane sindirannya Allah innama utitu ala ilmin indi. Nah, jadi dosane Korun. Mbah Korun, kamu kok bisa kaya raya kok? Iku sing dihikayan Allah. Korun jawab apa innama utitu ala ilmin indi. Aku iso sugih ngene mergo ilmu pengetahuan. Jadi kita harus sampai kayak Korun. Kita donga-donga hormat. Kalau setuju, misalnya sampean di masalah kita donga Allah setuju. Tapi donga yang menciptakan tauhid. Artinya kita donga Allah mergo yakin yang bisa menolong hanya Allah. Ini donga yang melahirkan tauhid. Tapi juga sampai balik ngene. Menggora donga ora kasil. Lha Allah ngersakno sama ora donga tetep kasil. Zaman kita belum berdoa, belum bisa berdoa atau sering dapat nikmat. Ya sering ketolak balae. Zaman kita cilik, zaman kita awam. Tapi setelah kita berdoa kok justru nyimak imannya donga. Ini yang salah. Paham ya? Mulanya Dawi Syabdul Qadir la takhtar jalban na'ma wala daf'al balwa fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah istarataha amla. Zaman kowe urung untuk jaluk hidayah menan nek Imam Ghazali komentare elek meneh. Umpama hidayah itu berkat dongane sampeyan. Ra gak ono wong abangan untuk hidayah. Lah zaman abangan sira ndonga ndek hidayah. Ya. Tapi gara-gara kita harus nyai tamu modal 3 kerja 7 tahun, sawangannya kabeh mergo donga kita tirakat kita itu kan. Lha zaman rong modal 3 kerja, kowe kok bisa kepen modal hidayah dadi. Lha zaman untuk hidayah. Zaman di Rumanto Markai, zaman Sarujona. Zaman Sarujona orang Siro Jamuniro. Zaman Sarujona, lho iku kan ora roh carane donga, ora roh carane takarruf. Zaman untuk hidayah pertama faktor rokok. Kan faktor pangeran. Tapi setelah kita roh donga, sawangan di semua ini faktor donga. Jadi kita saja nih masalah nikmat kudu kita yakin bahwa yahtassu bi rahmati mayasa. Jadi ukuran nikmat ya asa, ukuran hidayah ya asa. Ya di mayasa ila shiratal mustaqim. Tapi ulama ijma urusan hidayah itu ya asa terus. Ukurannya kersane Allah. Cuma itu tadi setelah kita terpelajar itu mau. Itu mau sampean zaman untuk hizib nasor. Ah ya selamat orang apa-apa. Juga orang mati, orang kesantet. Itu beri hizib nasor. Mati tolak balik, tolak santet kok keren. Aku rapok. Jadi sebagian ilmu menciptakan kita mundur ke belakang dari cara hitungan tauhid. Padahal jelas cara Nabi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Umpama kabeh wong sak donya sepakat ala ayaduru kabisa'in la yaduru ka ila bisain kata baru. Wah ngene hati sak wonten wong sak donya sepakat kepen madharati kowe la yaduru ka ila bisain kata baru. Wah ndak bisa memberi bahaya kecuali kayak ini. Apa aku lucu cerita Harut Marut ngene-ngene, fitnah sihir ngene-ngene, tapi tetap aja keputusannya Allah. Sebutin wama bidori nabi min ahadin illa bi. Bila pada akhirnya itu tidak ada madarat kecuali karena kersane Allah. Paham ya? Jadi kita dengan Allah faktornya, misalnya sama di musibah. Itu kita dengan Allah itu mempertegas tauhid kita bahwa hanya Allah yang bisa menolong. Tapi kalau bertaruh tanpa doa aku gak selamat. Keliru sampean, berarti sampean darani Allah mbok dikte mbek dongane. Iso wae sebenarnya sampean donga wis diselametno Allah gitu. Jadi nek Allah ngitungnya zaman nyelametno sampean cara Allah karena saya berkehendak. Karena saya ingin menyelamatkan. Allah tidak bisa didikte oleh donga, tidak bisa. Jadi donga kita mempertegas tauhid kita bahwa kita hanya berharap dengan Allah. Yang bisa menyelamatkan hanya Allah. Jadi walik-walik betul ya. Terus mulane bener Sabtu Qadir. Jadi makom nampun dhuwur. Ini ku hitungane la takhtar jalban na'ma balad dafal. Ini mumpung populer. Mergo sampeyan bisa marakiban. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah. Wal bal wa halatun fika wa ingkari. Fasallim lillahi kulli yafalu ma yasha. Ini sudah masalah-masalah sing prinsip. Tapi nggih ngoten ilmu umpama kaya kula kabeh ya donga-donga ora mandi. Kabeh tapi sampeyan yo ono juga ilmu kelas tinggi donya rusak. Kaya isu ninja iku yo penting. Kok dadekno dukun-dukun sugih tenan. Dadi wong iku nak bener ra dadi rezeki. Mulane kula tau dari Gus cara jenengan ninja piye? Ninja untung nang ngagem Gus Maksum sugih kon ninja. Rozi sampean tuku keri lho, yen kanca-kanca keri Rozi tukang masak. Itu ninja ya kartu mobil keri. Baterainya laris. Nah, ini nawang ngersakno jan ngoten rei. Wis keben. Tapi ke jaman-jaman umpama ora ana donga kita selamat ya kersane Allah. Ya mau. Tapi gara-gara di Godri, muntah Godri sitok ngrusak tauhid.
Mau orang nguntal gotri soalnya cara apa sampai tetap selamat. Sakit mau sampai gak usah nguntal gotri ya tetap radi ninja, radi bunuh. Tapi gara-gara nguntal gotri kok malah mati lo gotri ini kau ada apa? Jadi lucu. Ini jadinya ilmu sing rusak. Jadi kacau. Dona sing kayak gotri gak masalah rusak lu duit, sama rusak rugi. Wes bayar ini sampai tem rusak. Dona sing untuk duit rusak sumpah untuk duit. Saya tuh gotri, kalau kita rusak sumpah untuk duit. Dan sampean wes kehilangan duit, kehilangan iman. Nah ini sampean niat sudah kau apa mbak? Sudah kau mbak? Jika ikut dia, namanya jauh takut. Kalau cara dari dia ada mati lah, tu bang takut bayang itu semua di paten ini jalan, takut ribu nampak. Aku lah pribadi, tapi bukan fatwa nih, pulau. Sami. Berarti bangsa ini. Jadi sindiran Allah jelas. Jadi Allah nyeritakno Qarun iku dosa. Mergo zaman diarani sugih jawabe Qarun innama utituhu ala ilmin inti. Jadi aku iso ngene iki mergo pengetahuan. Contoh paling gampang zaman sampai untuk hidayat. Kita kan gak tahu dengan hidayat. Zaman kita cilik ora tahu kepengen ngalim. Ngerti paringi ngalim mbek pangeran, diparingi iso ngaji. Paringi iso ngaji malah kurang ajar niku. Ono santri ngalim dari barokah. Santri kecelakaan jari kepala ini kok terus menjadi pengira. Lah akhir sing kemarin dari baru kayak ini, sing kecelakaan kepala ini, menangan terus. Artinya posisi dia kan terus menangan terus. Baru nak ngalim baru kayak ini, nak kecelakaan kepala ini. Padahal sakit mau nak cara hukumnya apa jelas kan? Santri sing kecelakaan ini, macam tidak ada orang hidup tidak punya musibah. Cara Allah tidak ada hidup yang tanpa musibah. Podo santri ini ngalim ora ono generasi gak diparingi ngalim. Iku wis dadi tugase Allah tiap generasi mesti wonten sing napa? Nah, jenengan dadi kiai ilmune ngoten meskipun perasaane santri baru kaya bayai kula ngalim. Lho nek santri sing ngene ora gak apa-apa kan mboten rusak tauhid kan. Sing repot kan kiai ini sing ngomong kan dadi ujug. Nggih. Lho ngeten lho, aku dikei sampean tak kei dhuwit kula, sampean wah cara dikei dhuwit Gus Pak kelar beras. Bener sampean niat panjang tenan tuh ini berat. Tidak pulau kan keliru. Cara rata ide keramangan kan keliru. Pulau posisi ini singa kayak paham gitu. Jadi ilmu itu sensitif. Cara Allah sensitif. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu 'alal akhirati bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as-sabirin. Wala taqulan aja ngucap sira kabeh iman maring wong ibtalu kang den mateni sapa man fisabilillah. Kowe aja ngucap amatun. Utawi mereka iku mati. Kalbum balik utawi wong akeh wahya unurub kabeh. Jadi wong sing mati fisabilillah hakikate urip. Walakin la tasurun tapi ora ningali sira kabeh. Ini kalau tak cerita menyangkut mati. Cara Allah wong mati saya juga mati. Jadi aja sampai kowe ngucap karo wong sing mati saya iku mati. Balum ahyaun walakin la tasurun. Mereka itu hidup tapi kowe ra. Iku mergo ngeten kula nanti mau teng kitab-kitab kados teng Imam Ghazali teng. Jadi menyangkut mati ngeten. Manusa itu hanya istilah pangeran sampean mau teng surat Rum. Jadi walakinna siro menanas layak lamun. Istilah pangeran layak lamun wonten kali. Layak lamun itu tidak tahu. Manusia itu kebanyakan tidak tahu. Terus Allah damel badal, orang aku damel badal. Ya alamuna zahiran minal hayati dunya. Yang diketahui manusia itu zahiran minal hayati dunya. Sing nampak dari kehidupan dunia. Misalnya ngaten, sa'alim alime wong masih wali sumber langit. Nak darani mati wong sing wis gak bergerak jasate. Tapi orang tidak akan sampai pengetahuan bahwa roh itu tidak pernah mati, hanya pindah. Intiqalur roh minal alamil fana, dari alam rusak ke alam bako. Sampai agak percaya jajal yang perasaan ini sampai nembak. Sampai nak dewan tahajud atau pas munajat. Apa iso sampai bayangno sing jenenge kematian. Mesti mboten saged terus pun masa saya bisa berpikir ini tahu-tahu enggak ada dalam peredaran sama sekali. Sampai bisa bayangno kan mboten saged. Sampai bisa bayangno mati dengan arti kecelakaan terus mati jasad enggak berkutik sesaged. Tiba no, saya yang pernah bersejarah, tahu kiri, tahu sudah, tahu mondok, tahu macam-macam, dengan segala perilaku kita puluhan tahun, kok ujuk-ujuk hilang kok peredaran? Apa mungkin? Sama sakit bayang, ujuk-ujuk hilang pikiran sampai, terus hilang dari peredaran Adam, bukan sakit. Lah yang diketahui manusia itu menal hayat di dunia, yaitu ini penguripan dunia. Mulai wonten sebagian ulama ngendikan sebetulnya semua sains, semua ilmu pengetahuan
sanurihim ayatina fil afaq. Itu untuk iman ilallah. Contoh paling gampangnya tadi. Ketika kita miskin karo mantel. Ketika kita miskin, itu bayang nongin. Anakku ora kelar mangan, mari ra duwe beras. Anakku ora kelar mangan, mari aku ora kelar tuku susu. Iku cara manusia mesti begitu, hampir sampean ngeluh, Gus kula melarat Gus mangan mohon kangelan. Artinya ora duwe dhuwit, ora kelar tuku beras. Tapi nak cara Allah jelas boten, nak cara Allah jelas boten. Kan yo akeh sugih blegedhu tetep ora iso mangan, mergo tercekat lehere. Mbok tenge rusak. Mbok saiki lagi koma. Artinya apa? Betapa bodohnya kita dengan segala fakta banyak orang punya beras, punya uang tapi tidak bisa makan karena kondisinya koma atau kondisi tenggorokannya tercekat. Iku artinya mengatakan karo manto. Betapa bodohnya kita lagi ra iso mangan. Wae munsura marga ra duwe beras, mulane aku ra iso mangan. Padahal nak cara Allah tetep Allah terus. Nak cara Allah kowe ra iso mangan, ya mergo tak kersakno mangan. Cara Allah tetep mergo cara Allah. Beras itu gak penting, wong apa iso gawe beras toh ra iso mangan. Misalnya wong koma. Tapi selalu kita ini bergerak nak hayat dunia, yang kita ketahui itu bergerak nak hayat dunia. Jadi unsur Allah itu kalah dari Rabtul Adat Al-Adi dari cara Imam Sanusi yang menjadikan kita sering kufur, sering murtad. Itu karena Rabtul Adat Al. Jadi membiasakan mengkaitkan adat sing adi, adat sing adi. Misalnya saya ini makmur melarat, anaknya ra iso ngombe susu. Mari nanti duit kok memurani nanti susu. Mak anakku kurang mergo kurang gizi. Ini memang pengetahuan manusia ya alamuna ghairum nal hayatid dunya. Nah cara Allah jelas, Allah itu tahu betul elemen-elemen di iri cilik tahu betul. Artinya Allah tahu betul meskipun gizinya cukup. Allah itu ya elemennya kelainan tetap buruk. Lalu bagi Allah takon ahli medis. Wong paling ngerti ilmu saraf, ilmu apa tetap ngerti bahwa gizi tidak segalanya, tapi juga kelayakan saraf-saraf yang ada di tubuh itu gitu. Misalnya gizinya penuh aneh juga, tapi Allah kayak kelainan nih gue sistem pencernaannya atau sistem kan tetap nggak bisa gemuk kan. Artinya bagi Allah unsur yang dirumuskan manusia tidak mesti segalanya nggak mesti segalanya. Contohnya ngeten, jadi misalnya mari peteng aku raiso delok, lara peteng lagi dia picek raiso delok. Cara Allah kan tetap ngoten. Artinya apa? Saat kita sok tahu sebetulnya hanya sebagian kecil saja kita ketahui. Misalnya kita ngomong, wah peteng lagi raiso delok. Nah cara Allah jelas. Raiso delok ora ono apa, mergo cara apa? Padahal anake tak iki cek sampe apa. Artinya unsurnya banyak sekali ya. Nah, dalam hidup kita itu sering ya alamuna ghairum nal hayatid dunya, selalu nganggo ukuran zahir terus. Nah, baru manil akhirati ruwa film ukuran sing menuju akhirat kita lali. Misalnya ukuran sing menuju akhirat kan karwan kabeh unsurna krana apa kan lali gitu. Isen kan ketoke gak keren, gak intelek kabeh kok Allah kan gak keren. Padahal unsurna barang lahir malah bodoh ini mau misalnya sampean menurut raiso delok karena peteng kan bodoh misalnya padang lah sampean picek apa berarti kan usulnya orang raiso delok mari peteng misalnya padang gue picek raiso delok berarti syaratnya delok iso delok iso melek padang ijek keliru malih melek padang tapi gue ranter lintas nih pikiran raiso delok sampean pas ngelamun ini suasana padang sampai itu liwat wahyu. Wih, saya dulu kancam pinggir itu saat detik itu juga. Artinya kan dia padang, dia meripat melek, tapi rasa dulu. Karena nggak mungkin dalam satu pikiran dua objek. Itu artinya betapa faktor Allah itu penting sekali. Paham ya? Tapi kita itu tauhid kita itu rusaknya karena Rabtul Adat Al-Adi. Menurut Imam Sanusi itu bahwa kita ini dibodohkan oleh adat. Ini sama Imam Sanusi nyontohkan. Kalau kertas kamu bakar, ini mesti kita akan bilang karena api maka membakar kertas ini. Sehingga kita mengunsurkan api ini segala-galanya. Kita lupa bahwa mana itu setiap saat bisa datang. Misalnya gini, kita baru ngomong pas kita nyalakan ternyata orang angin, atau hujan salju kan langsung iso bakar. Berarti betapa api ini bisa dilawan oleh hujan salju atau oleh angin. Nah, kalau hujan dan angin yang bisa melawan api, kenapa kita tidak pernah sih berkeyakinan Allah bisa melawan api? Itu menusuk saking bodoh ini, sampai itu diterang no. Api tidak bisa bakar kertas, kalau saat kamu bakar datang salju atau datang angin. Podo-podo makhluk kue iman itu. Tapi kue orang iso iman, api tidak bisa bakar saat dikesan Allah orang bakar loh. Allah angin itu jadi menang angin, lawannya lebih nyaman nak. Itu artinya dari bangsa manusia betapa kita ini kok jadi ceria ya. Segiailah loh,
Nah itu ini tau ke kelas tinggi, tapi rasa kelas tinggi malah rusak. Enggak kadang kelas tinggi jadi rezeki kayak susi ninja itu. Justru karena orang itu iman jadi rezekinya ngake. Dan itu kita tidak bisa ngelawan rezeki, kan sensitif. Contohnya ini kasus Romanto, mau wong sesuai sunnah Rasul. Artinya nak sholat dengan juga banyak itu apa itu? Justru gak sesuai sunnah Rasul. Akhirnya wong butuh ketemu model kan. Dengan kalau nanti tangkik tikus, cara jenengan nganggo jubah itu sunnah Rasul apa adat lu ngarap cangkemmu ya. Moga darani sunnah Rasul sarung atas apa aja. Darani sunnah Rasul tenanan nganggo jalu jubah. Repot kan. Ngomentari tidak jubah sunnah Arab, sunnah Rasul. Wong Arab nak kalau jubah nih pakai nada. Repot kan itu ilmiah, repot ruwet. Ini sih nak ilmu pengiran nanti mati nih. Paham gitu, ya alam gue kira menal hayat itu ya. Jadi senengannya manusia itu nganggu ukuran dohir itu hayat itu ya. Paham, ya ini termasuk mati, yang ngerti Mas Meranto. Jadi ibu Mas Ahmadun misalnya mati itu cara Allah rawon. Mungkin Allah nak nariki mati rawon, mati ya intiqalul jasad, intiqalul roh, bidai roh sampai alam fana ke alam bakok. Jadi intiqal tidak pernah mati. Nanti misalnya saat ini juga si amati kan langsung menghadapi alam lain. Bahkan wong reison Mas berbayang mati. Tak ono wong paling kafir, kowe iso bayangno dadi Adam, dari ada menjadi tidak ada. Roh mboten saged. Sampeyan iso bayangno mati. Mosok aku tahu berperilaku nyenangi itu hilang meneh kok peredaran. Terus bayangan sampean itu akan ada terus sambungan dari hidup. Nah itu berarti mengerumuskan tidak ada mati itu lebih mudah sebetulnya. Bang, ya, nonton dawuh inama khulqtu lil abad. Sekali kita diciptakan artinya untuk selamanya. Nyatanya gak iso Mas Hermanto, sampean bayangno terus tidak ada masa depan ini, sampean iso bayangno. Ujug-ujug jenenge Mustafa hilang kok peredaran. Tetap bayangno buat disiksa. Bahkan orang kafir, wong Kristen, wong Yahudi itu direwangi-wangi perang agama kan terbayangno hidup kemudian kan. Cuma cara versinya beda itu. Orang Kristen meyakini pertolongan Isa Al-Masih ditebus macam-macam. Makanya wala taku lima yuktalu fisabil ampat. Jangan katakan wong sing mati fisabilillah itu ampat. Nah bal ahyaun wala gila tasurun. Mereka hidup tapi kowe ora. Lah hakikate niku sing cara Allah. Nah wong sing mati ora mati saya hakikate mboten mati, ya cuma ora terhormat. Jadi bedanya nak mati saya itu arwahu. Utai pira-pira ruhe suhada fi khawasi lituyure. Ing dalam pira-pira telai manuk. Khudrin kan ijo-ijo. Tasrahu kang istirahat apa arwah fil jannati ing dalam swarga itu saat ya hadisin bidzal wala kilatas urun tapi ora roh sira kabeh wala natwan aku nyaktine bakal nguji ingsun kumi sira kabeh bisa ing lawan sidik minal khofi sang rasa wedi kowe mesti tak uji sedikit rasa takut waju ilan nesu wanaksil lan kurang nal amal sing pira-pira dosa pira-pira dunya wal anfus lan pira-pira jiwa wa samarat an pira-pira buah wa basiris sabirin wa basir lan nyenengno sira kabeh sabirin ing pira-pira wong sing sabar. Jadi dalam kehidupan ini mesti gue tak coba sedikit ngerasakno wedi, ngerasakno lesu, ngerasakno dunia kurang, lan jiwa kurang, bikotli lan dipateni kok pas perang wal mauti lan mauti wal amrod. Jadi kadang wong mesti ngalami masa-masa sabar. Mane wong kudu ngidolakno wong sepuh. Jadi kuwi salim-alime wong nom ora oleh mimpin teman-teman kok sak kula ngoten niku ora oleh mimpin teman-teman. Piye wae cara mangan uyah rong akeh. Lah wong kiye wis sepuh misale sak badhe yati sak bangun ngalami sakit. Kalau bojo mati wis tahu, wong tua mati malah entek. Kita kan rumah mati ngalami agak-agak. Mbak Mas Pur ngalami pinten? Enggak. Nggih. Nak wong tua pun kathah. Wong tua jelas isilang kabeh, mbak ilang kabeh. Bojo kadang wis ganti. Anak kadang isilang loro. Iya, tak sabar-sabar kita lagi kehilangan wong piro. Nek boten saged amaturi nek kaitane ketokohan kudu wong sepuh. Nak ngalim saged, dalam ngalim saged, tapi nak ketokohan boten saged. Tokoh butuh proses panjang, jadi ngalami kabeh nama. Buat samarat an biro-biro buah, wabas siri sobirin, nanya nang siro kabeh sobirin yang biro-biro sing sabar. Aladina rupane wa akaidah sobat nalikane mekanane aladina apa musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna satuna wa lillahi kagungane wa milkan apane kepemilikane wa bidan lan kawulane ya falu bina masa wa inna ilaihi raji'un bil akhirah fa ijazina. Moga males sapa wa nang kitab hadis. Iku ing hadis ana dawuh ngene manis terja ing dalem musibah ajaruhu. Sapa wong sing istirja ing dalem musibah ajaruhu mongko gaji iman sapa Allah fiha. Wa akhlafalan ganti sapa wali ngatas man khairan luwih bagus.
Wafilan ing dalam hadis ana anak misbah Nabi saat temene lampune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tofi amati apa misbah pastar jak mongko istirja sapa Nabi lampu mati Nabi dawuh innalillahi wa inna ilaihi raji'un faqala ta Aisyah inna ma hadza misbah mau lampu kanjeng Nabi faqala mongko dawuh sapa Nabi kullu masal mukmin fa musibah kabeh barang sing ngeleki wong mukmin fa musibah rawahu Abu Daud Marosi ulai kalihim sholawatun utai wong sing sabar iku untuk sholawat manane sholawat itu maghfiratun min rabbi sangka pengirane ulai wa rahmatun rahmat ulai kaum inna sofal marwata min syairlah ini kalau badhe pamit iki kula sesuk insyaallah brai masalah kula sesuk iku Mas Bur kula badhe manggi iki sahal menawi sesuk lha pokoke sesuk jelas brai kula jadwale badhe manggi iki sahal kula niku susah Mas Bur kula niku sepanjang istihad manjen ruwet. Ini mumpung ana Kak Ahmadun, Kang Romanto, Kang Mustofa. Ngger dadi ki khusuk kire tenan, posisine dikai tenan. Ngger ki suke kedunyan tenan. Nah tengah-tengah wanget ya suke ra kire. Kiai paling topo, cek Kiai Sahal, cek Badhe Mlati Pandegelang, Kiai sapa cek Kiai Memun. Nek tak takoki mesti ra iso jawab. Kula nate tanglet bangun. Sinten mon Kiai paling alim sundul langit temen takoki ra iso jawab. Mbak, Kiai apike melarat ku suke. Nak melarat dari kiai ora sukses. Nak suka mesti darani kedunya. Sedengan ora ono ukurane. Kadang kiai nakal njawab, pangeran ora iso. Jadi kadang dikai suka karena Nabi Daud Sulaiman dan dikai kiri karena Nabi Ayub. Artinya ora iso wong sitok terus kombinasi. Lha repot. Sampeyan istihad mesti repot. Kayak menyangkut pilkada mesti repot. Nak kiai ora terlibat blas zaman tim sukses. Engko sing dadi bupati sapa ora diwong tenan. Kamu nak terlibat tim sukses, ya kotor tenang. Sampai biasa elek-elek Ahmad dulu kepengen Bantul lebih baik. Di antara Bantul lebih baik mesti butuh karena prostitusi, karena perjudian, karena dan itu yang beri otoritas bukan. Tetap orang beda nih saat kita berproses ikut dadekno minimal bisa ngandani. Artinya dua potensi paling enggak dua potensi untuk ikut dadeni Bantul, skala Bantul. Tapi nak ikut tim sukses, ya kena tenang, ya kedudukan tenang. Ya ngawur tenan. Tapi nak ora, ya pancen duwe efek gak di kesempatan amar ma'ruf nahi munkar. Dalam konteks Bantul. Sama tak WTS sih. Kowe ora gelem ngancani WTS, ora gelem ngancani rondo tangga. Yo nanti kesempatan amar ma'ruf nahi munkar tenan pancen budi tenan. Tapi kancaran yo kecoba tenan. Jadi wis repot. Nek wis pangeran bukti kersane ora ora. Mbok kiai sudah lagi terus jawab namun niku pancen sunah tuwa. Yo sampean jajal. Kowe ditonggo ayu cek elek. Rondo. Kowe dicoba kan gak marek blas. Ora tau sudah kok tenan. Ora tau ngamal tenan. Barang pertama orang sing ngamal keren mbek supir digendak dadi zina. Masyaallah di belakang karo zina. Padahal iso wae cara Allah asal usule zina perkara kepedulian kok kiai. Sehingga kiai gak ada simpati. Ora tau ngamal blas. Matur terus mlayu. Mergo dicoba. Tapi gara-gara punya mlayu ora ngamal blas. Gara-gara gak ngamal belas, gak tau sedekah belas, itu gak ngelahirno simpati. Saya simpati supaya. Lenda ini kalau urut-urutannya masalah. Jadi soalnya sebagian kesalahan masyarakat, soalnya kalau salah Mustafa, salah sampean, salah kita kabeh. Masalah jelas ekonomi. Kira atau sudah kok, kiai gak simpati belas, anaknya ngamuk be fatwa, gak tau sudah kok belas. Ajar padahal dia ini ngerti, mau sudah kau roh gak kuat. Dia ini nafsunya gede. Lega ini kalau sama munafik dari mulut. Jadi nak istok ngono iku ruwet, istihad istok ngono iku ruwet. Mulane wis pancen mboten saged ilmu niku. Semuanya ini bener, kiai bersisa pancen cerita bahwa fiktif, bahwa ora masuk akal. Sama jadi kiai bingung gitu. Jadi itu contoh paling nyata jadi kiai. Ono rondo ayu konsultasi mbek sampean. Mesti bingung sampean. Mbok layani kecoba tenan, mengko yang mana pas-pasan ae. Ora mbok layani, malah konsultasi ki aku ya Evan. Jadi akhirnya apa? Hadir. Nek contoh paling gampang kayak tragedi Gusme. Sebagian wong iman kayak ngono, padahal roh Gusme ning tempat-tempat nakal. Tapi sebagian sing khusnudon iki pancen ngoten piye kendali WTS nek daerah tau teko ning Kota Baru, ning Sarkem Pasar Kembang. Kan gak mungkin ngandani tamu teko. Tapi ke teko ya bertaruh reputasi tenan. Menyangkut dunia nggih ngoten, kowe di umat sugih, ya tomak tenan, ora wong sugih.
Tapi di umat kiri ora kana resikane istibat memperbudak. Matun di umat kiri, jadi pro wong kiri, jadi apa? Gara-gara di umat kiri mana istibat, main kongkon, main suruh, main ngatur jadwal itu dosa istibat ngatur-ngatur wong saya enakmu. Mulane ini pengalaman Mas Bro, jadi berbagai tragedi itu kuat ulama tak tahu ira ono sing iso jawab, mbok piye kersane Allah menjen ngoten. Mulane pangeran bos pundi kersane. Contoh paling gampang Islam teng Amerika, teng Kanada, teng Australia. Wong Islam soleh ora wani spekulasi dakwah Australia. Orang Australia ayo wong barat itu mesti do katokan cekak. Dadi bayangno ora iso nembus. Mesti kecoba. Akhirnya sing go Islam ning kono wong sekuler, orang yang melihat itu tidak masalah. Akhirnya Islam ngono ning Eropa malah liwat wong sekuler. Di pangeran kersane ngono. Tapi Islam ora iso ditulang punggung wong sekuler cara berpikir materialistik. Panjen kersane pangeran ngono. Nek do ngono sepundi. Saiki Islam ono ning pasar gara-gara ono santri gak ngalim, kok nak ngalim mesti mulang pondok kaya kulo. Islam ono ning pasar gara-gara ono santri apa sing ngalim akhirnya dagangan ning pasar kan. Akhirnya Islam tok pasar-pasar tok ndi-ndi. Wis tok ngono wis kan. Iku wis siru, wis ra iso nalar ra iso. Akhirnya ono Islam ning Amerika, ning Kanada, ning Australia. Tapi orang sekuler gak bisa jadi tulang punggung Islam karena cara berpikir materialistik. Mulane kula nate takoki kalau nanti debat kusir di santri, mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Saling ngucap tok ratu ati masuk dakhalal jannah. Santri itu meyakini cara berpikir pokoknya ukuran ku ati. Jadi sementing kalau la ilaha illallah maknane mukhlison kok ati ini la ilaha illallah. Tak takoki, kowe nak dolanan ning timur-timur. Rom ana umat Islam iki ada keberanian ada. Kola itu penting, sama naik neng kota, atau neng daerah Kristen di Australia, di Amerika, atau neng timur-timur, atau neng NTT. Sono wong wani azan. Itu butuh keberanian. Bagaimanapun kita nyaman di Jogja di kota, cek krungu azan, krungu wong wiridan. Hanya keberanian kola, keberanian melafalkan itu satu keberanian luar biasa, punya efek yang luar biasa. Sampai saya ingin memantau kondolan neng NTT. Bingung, yuk darul kufar, krungu wong azan. Itu aku ngomong mani muni la ilaha illallah. Penting tenan kan bagi sampean. Lah umpama kok la ilaha illallah nganggo akidah santri semete ning ati wong tapi kabeh rawani kola, rawani jer. Repot to sampean. Iku sirine Nabi kenapa dawuh teman kola la ilaha illallah. Jadi tidak sekedar keyakinan, keberanian itu juga harus ada. Mana sampean kudu syukur mbek Muhammadiyah, mbek NU sing teng kota-kota. Keberanian mereka bikin jamaah, bikin masjid, azan terbuka. Ini menjadikan komunitas lainnya berani. Enggak kabeh agak berani melahirkan masjid jamaah. Ini susahnya kan. Sampai wani nih satu komunitas, sing wong muni la ilaha illallah rawani, azan rawani, jamaah rawani. Meskipun mereka Islam semua. Mboten wonten. Nah itu sirine kenapa fasda bima tu'maru. Tetap sebagian amruh kudu fasda, kudu harus ditampakkan. Tidak bisa kita hanya ngukur hati gitu, karena kalau sudah publik sudah repot gitu. Misalnya sampai jajal dolan yang NTT, atau sampai kerja buruh nih gue ngomong, suami menilai itu aja merah kan bukan aku Islam kan? Lo kayak tadi ngonten. Amulane, nak sampai moco persisi hadis itu mesti bener kulo. Mereka hadis itu persisnya gini bener. Nabi kan bilang, mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Itu nak sampai mau teng Bukhari teng Muslim. Itu dibarengno hadis tentang Abi Thalib. Jadi Abi Thalib lama hadarul maut itu kan karo kanjeng Nabi ya ami kul la ilaha illallah kalimatun asyhadu laka biha indallah. He pamanku sampean muni la ilaha illallah. Satu kalimat sing mengke kula saged bersaksi ning ngarepe Allah, ning kersane Allah. Itu artinya apa? Abu Thalib itu kabeh ulama itu kata-kata ijma dia itu mati dalam keadaan iman. Artinya meyakini Nabi itu Nabi Muhammad itu Nabi. Tapi dia tidak punya keberanian tidak punya keberanian ngelafatkan. Dan itu punya efek luar biasa. Akhirnya Abu Jahal ke kafir karena orang yang dihormati toh berakhir nggak mau melafatkan la ilaha illallah. Jadi keberanian melafatkan ini satu iman tersendiri. Paham Mustafa ya hari ini. Jadi tidak sekedar hati. Mulai istilah Nabi ya ami kul la ilaha illallah kalimatun asyhadu laka biha indallah. Jadi kan muni ya. Kula mungkin saya ini nanti ada iso disukses. Jadi Abu Thalib itu talafut itu luwih aman. Nanti ini rata-rata ulama meyakini Abu Thalib itu iman. Membuktikan oleh nulungi Nabi kalau mau iman lah kok diriwangi bela Nabi nganti.
Paham Mas? Berarti keberanian melafadzkan itu penting. Keberanian melafadzkan itu penting. Jadi tidak sekedar iman. Karena kalau kaitannya dengan orang lain, kayak Abi Thalib, Nabi, sing nyeksa ini pun repot. Ya benar Muslim satu dari kok dan ditulis sebagai bocah-bocah. Jadi mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Ini nak cara keyakinan kula memang tidak hanya hati, tapi wonten keberanian kula. Karena kula itu punya efek luar biasa. Yo contoh gampang, bagaimanapun sampean lunga teng Jawa, saantira Jawa nyaman. Mergo kan kok ning ndi yo ana azan, ning ndi ana komat. Umpama diparil. Azan rawani. Komat rawani. Oh, tengah terkabeh. Dados sing sampean goleki ya tengene bab mangkola lelo dakhalal jannah itu termasuk wonten riwayat. Jadi mangkola lelo dijejero hadis peristiwa Abi Thalib. Ini saat Abi Thalib berdeka bundut itu Nabi ngendikan ya ami qul la ilaha illallah kalimatun asyhadu laka biha indakum. Paham ya? Jadi kudono kaulu, kudono pengucapan. Mergo sing kaitane mbek wong liya. Dan pengucapan ini efeknya luar biasa. Sampai gara-gara di kota ada keberanian jamaah, Pak Harto ada keberanian bikin masjid Pancasila. Bobi ini niatnya keberanian fisik itu penting. Karena fisik ini akan mengantar ke gerakan moral. Kalau sudah ada fisik itu hanya repot. Saya ingatkan, moral anak Ka'bah sing fisik, itu ya susah orang Islam. Meskipun fisik itu tidak segalanya. Tapi mulai ulama nanti takoi al iman wabuk zaman rian zaman Imam Ghazali, Imam Syafi'i, al iman wabuk kaulun, wafilun, wa amalun sih jawabnya itu kaulun, wafilun, wa amalun karena keberanian kaulun itu penting. Wafilun jelas ya perilaku kita kayak sholat kayak apa. Paham ya kampatin. Jadi bukan sakit kita ngandalo, sementing hatiku ikhlas. Ikhlas nak sing ikhlas nang ora dibalik kok santri. Sampai kira-kira itu, aku ratu zakat, ratu sedekah, sebenarnya ikhlas. Ikhlas itu harus diamal sampai yang kayak di 10.000, terus di ikhlas no di 10.000 ikhlas. Orang harus dikira ikhlas siapa nih? Jadi tarif ikhlas kan ikhlasul amal lillah. Jadi orang amali lagi bu ikhlas no. Di sana nih bang masjid sepatu saya, bu ikhlas no bener. Orang amali ikhlas no po. Ikhlas ya man. Lah itu mau kita. Jadi nanti sing ikhlas itu sesat. Iku buang amal pamer, sampai malah mengikhlas apa ya? Oh tadi ikhlas kan ikhlas amal, tidak ada yang amal le. Orang amal itu ikhlas. Boleh walam pemerhatian beda minasufal merwatai.